Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyabad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antantula Apam te Nagamese devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu 12 July 2024 Friday ase. Aru aji la topic tu hoile Baiko Isor laga ami khan te. Pobitro kotha Psalm number 119 verse 11 te koi ase, "Apuni laga baikyo ami lukishe ami laga mon te, ki ami nokoribole pap khilaf te apuni laga." Amen. Itu ase gavahi David laga ki apuni laga baikyo ami lukishe ami laga mon te, ki ami nokoribo pap khilaf te apuni laga. Ami bachabo nijor ke hisab te apuni baikyo laga, aru ami khabo baikyo ke Isor laga pura utsukta te. Ami khan koi ki teo jun ase ami khan te ase dangor tai pora jun ase prithibi te. Ki ase gehra matlab itu kotha laga? Ami khan ase Krista Jisu jiyai thaka ami khan te. Ami khan ke aru bi ase abhishek Isor laga. Jodi bi itu khan pura nohoi, hoile bi ami khan thakibo lage baikyo Isor laga ami khan te. Khali titia hi ami khan hobo bacha khan Isor laga, na thaki kini iku pap. Ekta manu jiyai pap te tai bacha laga age te, na Isor Jisu Krista, na Pobitro Atma ase tai te. Jodi inika hi ase, tini ki ase tai te? Pobitro kotha te koi, kintu bhitor pora manu laga mon pora ulai kine age jai biya bhabna khan, bebichar, jadu, hatia, biya, thokai dia, lobh, biya nazar, ghamand, aru murkhta. Sob itu biya saman khan ahe bhitor pora aru moila kore manu ke. Itu ami khan Mark chapter 7 verses 21 through 23 te pai. Itu karone jodi kunuba ase Krista te, tai ase notun nirman, purana saman khan par hoi jaise, thakibi sob saman khan bonishe notun. Itu ami khan 2 Corinthians chapter 5 verse 17 te pai. Hoile bi tate ase ekta dorkari saman ki sob biswasi koribole lage. Itu ase bhorta koribole mon ke Isor laga baikyo logote. Mon tu ketia bi khali narakhibole lage. Jodi itu ase khali, titia tate ase afsar sob moila atma khan juntu chari jaise ami khan ke atit te ghurabole sat guna te. Itu karone sob bachi ja Isor pora bhorta koribo lage mon ke baikyo logote Isor laga. Baikyo Isor laga ase atma aru jibon. Jitia itu baikyo khan jama hoi mon te, ami khan aram pora jitibo pare sob porikha khan ke Satan laga. Hoi, ji aru ji hoile bi aru jiyai jibon ke gavahi laga. Jitia apuni laga mon ase bhorta baikyo logote Isor laga, tini apuni laga mukh kobo teo laga hosa ke safa pora. Itu pora kobo Isor laga mahima ke. Kintu bharpurnta pora mon laga mukh loi. Itu ami khan Matthew chapter 12 verse 34 te pai. Jitia ami khan porhe Mary laga kotha ke ama Jisu laga pobitro kotha te, ami khan dikhe ki teo laga ama Mary rakhishe sob saman khan tai laga mon te. Itu ami khan Luke chapter 2 verse 15 te pai. Bacha khan Isor laga, jodi apuni diye dorkar, baikyo ki Isor laga, Isor pora bonabo apuni ke matha aru nohoi puchu. Apuni thakibo pura bhori kena, aro apuni khali nohoi, aro nathakibo piche, aro ki apuni kurile bi hobo itute unnati. Hobole dibi ami khan laga Isor Jisu Krista, pobitro Atma aro baikyo Isor laga thakibole apuni te hodai de. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile Romans chapter 10 verse 8 ase. Baikyo ase apuni laga Isor, apuni laga mukh te aro apuni laga mon te juntu ase hopto biswas laga juntu ami khan kore prachar. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aro mani thaka sob opor te Isor laga morom aro ashirbad hodai din ase koi kena janai di ase. Thank you.